boarst, of de boarstik. Ferline wike wiene we noch by him en no is it safier. Ja, seker. We binne, wy binne snein al begongen, dus hjoed is de prompt beuzich. Mar fan 'e jûn moat it gebeure. Ja, seker. Fan 'e jûn moat it seker gebeure. Alles is útferkocht, dus ja, dat jout in ekstra kick. Hoe noflik is it om hjir wer te wêzen? Oh, dat is hiel moai. Alle hynders binne wer tefreden. En it rydt ek hartstikke moai hjir. Dus ja, dat is prachtich. En hoe moai is dit no dat jim dit mei sa'n grutte famylje allegear diele kinne? Ja, dat is machtich. It is hiel bysûnder en ik fyn it ek hiel moai dat je dat sa mei elkoar as in team dwaan kinne. Dat is gewoan leuk. Je prate je noch wiken oer nei en je geniete mei elkoar. Ja, dat is gewoan leuk. Wat foar moais gean jim fan 'e jûn ûnder oare dwaan? Ja, we hawwe de belsliden, no, en dan gean we mei ús achten, hè, gean we in moai proefke mei riden. No, en dan gean ik mei Kjeld noch in unike show riden. En dan ryd ik neist him mei de sjees. Ja, dat is prachtich. Ja. Ik ferwachtsje dat de minsken dan ek dêr wol op kikke. Ja, dat bin ik. Ik tink wol dat dat hiel geslaagd wurdt. Hoe gie it? Ja, it rûn hiel bêst. Hiele moaie proefke, ja. Blij mei. No de folgjende. Gau wer troch. Ja. Bist hast oan de beurt, Kjeld? Ja, noch in pear rubrykjes en dan bin ik. En dan bist neffens my ek de jongste dielnimmer, of net? Ja, de jongste. Mar eigenlik om tsien oere, no mei ik net mear meidwaan. In bern fan, in bern mei net mear meidwaan om tsien oere. No, witst, litte we it dan sa sizze, it is krekt foar tsien datst yn aksje komst. Hey Kjeld, fertel, hoe gong it? Ik fûn it goed gean gewoan. It wie wol spannend. Wat fûnst der sa spannend oan? Dat je 8000 minsken nei wie, dat fyn ik hiel erch spannend. Kinne jim no weromsjen op in tefreden evenemint? Ja, wy wol. Ja, ja. Absolút. Alles rûn goed, gjin ûngelokken. Ja, alles is wat fan belang is. Entûsjast publyk. Ja, dêr kikke we op. Moai.